Tuni caan ṭha ka vun hmuh caah khan kaa lawm tuk. Sermon ka vun hluh hlan ah khan thla ka vun cam ta lai. Bawipa kan Pathian damnak na kan pek caah kan lung aa lawm. Thlawn na chuahmi na bia cu tuni caan ah chim ṭhan ding ka si. Bawipa na bia a si. Nangmah nih thlaw vun chuah ṭhan law. Bawipa kan Pathian tuni ka chim tik zongah siseh Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih rian vun tuan in fiannak kan pe ko. Kan caan na kut chungah apin Jesuh min thla ka cam. Amen. Christmas lai caan ah atu bantukin caan ṭha ka vun hmuh caah hin ka lawm tuk hringhran ti kha ka vun chim duh. Caan a ka petu pulpit committee cung zongah khan lunglawmhnak tampi ka ngei. I tuni hi cu minung kan tam lai ti zong kha ka vun ruah ngai i zeidah ka vun chim hnga ti ka vun ruah tikah khan hlan lio i ka rak timh timh cangmi chim dingin ka rak i timh cangmi Bible caang kha tuni caan ah a thar in vun chim ṭhan ka vun duh. Cucu zeidah a si ti ahcun Galati a ngan pali a hme pali in panga te kha si te lai. Galati Galati a ngan pali a hme pali in panga te hi tuni ah chim ding in ka vun i timmi cu a si. Cucu kan vun hmuh dih ahcun kan vun rel hmunkhat tiah kan kan vun rel hna lai maw? Galati a ngan pali a hme pali in panga vun rel usih. Sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a Fapa kha a run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah a si. Tuni ka vun i thimmi cu mah Bible caang hi a si i tlangtar ah ka vun i thimmi cu Jesuh caan hmaan te ah timi te si te lai. Christmas thawngṭha kan chim poah ah khin Matthai le Luke ah khin kan kal i asiloah Isaiah ah khin kan kal tawn i i tuni hi cu Galati zong ah hin Christmas thawngṭha hi a um rua tiah keimah nih ka ruah. A ruang cu mah Bible caang nih hin fiang tein a kan chim i mah Bible caang pali in a ngan pali a hme pali in pasarih na rel ahcun pa khi pa te na hmuh khawh lai cun fapa na hmuh lai i thiang thlarau riantuannak zong na hmuh lai. Tumko Pathian hika zong ah hin mah Bible caang zong ah hin hmuh khawh a si timi kha hmasa cem ah ka vun chim duh. Nain tuni caan ah pali le panga tiang te lawng kha ka vun chim lai i mah chung i kan hmuhmi cu pa kan hmuh i fapa a riantuannak kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah mah hlan te ah Galati kong te hi tlawmpal ka vun chim ta lai. Galati Khrihfabu hi Paul nih AD 48 ah hin Jerusalem Council lamkaltu 15 kan relmi chung i lamkaltu 15 a rak phan hlan te ah khin a rak dilhmi Khrihfabu kha a si. Amah nih cun Galati Khrihfabu cu a kaltak. A kaltak tikah khan Galati Khrihfabu chungah hin buainak hna hnoktu an um timi hi fiang tein a catial kan rel tikah khin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah zei pawl dah a si ti ahcun an vun chimmi cu khamnak na hmuh khawhnak ding caah zumhnak lawng si loin nawlbia zong hi na herh tuk hringhran tiin khin an rak cawnpiakmi a tlangpi in cun mah kha an rak cawnpiakmi cu a si. Cucaah Paul kha a kaltak cang tikah khan a sia a herh tuk tikah Paul nih cun mah Khrihfabu hi khi thazaang a peknak le Paul cu zeidah a si ti khi hika chungah hin kan hmuh khawhmi cu zeitin in dah Paul nih amah le amah kong a vun i chim i zeitin in dah Paul nih hin Galati Khrihfabu hna i thazaang a pek hna ti hi hika hin pali tein vun langter ka vun duh. A pakhatnak ah Paul cu lamkaltu a si lo ti ah khin an rak doh. Paul cu Khrihfabu a dir i an kaltak hna i an kaltaknak a ruang cu nan zawn a ruah lo caah a si. Pathian Jesuh Khrih a nun lio zongah a mit hmuh hrimhrim in a rak nung lomi Paul a si caah Paul cu lamkaltu an cawnpiakmi zong hi a hmaan lomi a si tiin khin an rak ti tikah Paul nih cun fiang tein a rak dohnak kong kha kan hmuh. A ruang cu Paul nih keimah hrimhrim zong nih hin Jesuh Khrih cu ka mit bakin ka hmu ko e ti i lamkaltu ṭha ka si tinak kong kha hika zongah a vun chim. A pahnihnak ah cun khi ṭhiam cotel kan simi cu zumhnak thawngin a si ti kha a vun chim i a pathumnak ah cun zumtu cu thlarau ningin kan kal awk a si ti khan a vun chim ṭhannak kong kha kan hmuh. A palinak ah a vun chim ṭhanmi cu Jesuh Khrih nih hin nawlbia chungin khin a kan khamh cang ee timi nawlbia he pehtlaihnak in khuisin tete an ngeihmi tete kha Paul nih khan a vun dohnak kong kha hika hin fiang tein mah pali te tawi fiang tein kan vun hmuh khawhmi cu a si. Cucaah tuzing i kan relmi Bible caang zongah kan hmuh khawh ṭhanmi cu mah nawlbia he pehtlai in khuisin a um caah Paul nih hin fiang tein a vun chim i cu a chimnak cu tuzing i kan relmi Bible caang te kha tahchunnak a laknak in a vun chimmi kha a si tiin khan a pakhatnak ah khan introduction phun ah ka vun chim duhmi cu a si. A si ahcun Bible caang kan relmi ah khan kan kal lai i Christmas hi zeitik ah dah a rak thawk? Mah hi question nganpi century kum tampi an rak hal ciomi kha a si. Bible caang kan relmi ah khan kan vun hmuhmi cu zeidah a si tiah cun caan cu a hung phak tikah a ti. Caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa cu a thlah a ti. Cui caan cu zeidah a si? Cui caan caan a phak tikah a timi hi zei caan sek te dah a si timi kha tuni caan ah vun fian ta ka vun duh. A pakhatnak ah an timi cu khi zumhnak tampi vun um cu mu. Mah caan hi zei caan hi dah mah caan a phak tikah an timi khi ruahnak tampi Bible thiam pawl sin zongah khin a vun um. Mah lak cu kan vun hmuh khawhmi cheukhat hika hin vun chimnak ka vun ngei lai. A pakhatnak ah kan hmuhmi cu Pathian nih van le vawlei a ser i zeizong vialte a rak sel dih hnuah minung a kan ser. Minung a kan sel dih hnuah a selmi vialte cu a ṭha tiin khan a hmu. Cucu Genesis chungah kan hmuhmi si. Nain sualnak a vun phak tikah Adam le Evi cungin sualnak a vun phak tikah cu sualnak cu tei kho loin anmah pahnih cu sual ah khan an tlu. Nain cu sual ah an tluk dih hnu ah khan zeidah a cang ti ahcun ti ahcun Pathian nih dan a tatnak kha kan hmuh khawh. Genesis a ngan pathum chungah kan hmuh si. Cui dan a tatnak cu thingthei an ei dih hnu ah Pathian nih khan dan a tat hna i cui dan a tat dih hnu ah dan a tat lio ahcun Satan sin ah cun zeitindah dan a tat ti ahcun Genesis a ngan hlei pathum a hme hlei nga kan rel tikah kan hmuhmi cu cun nangmah le nu nan kar ah siseh na cithlah le nu cithlah karlak ah siseh ralnak ka chiah lai. Amah nih na lu an hliam lai i nang cu a kedil na hliam lai tiah Pathian nih rul kha dan a rak tannak kong kha kan hmuhmi si. Mah Bible caang hi thawngtha hmasa cem thawngtha hmasa tiah Bible thiam pawl nih an rak chimmi Bible caang a si. Cucaah mah Bible caang hnu mah Bible caang hnu in khin zeidah kan hmuh khawh tiah cun kan pupa le chan ah chan kha kan hmuh khawh. Tahchunhnak ah Abraham chan kha kan hmuh khawh. Abraham chan ah cun zeidah Abraham chan ah cun zeidah si ci a cithlah in khin a ci Abraham chung i a chuakmi cithlah in khin Pathian nih van le vawlei hi thluachuah a pek lai timi kha kan hmuh khawh. Mah cithlah cu Genesis 22 18 kan rel tikah zeidah ahodah a si tiah cun cun vawlei cung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantukin thluachuah kan pe ve tiah an kan nawl lai. Hi vialte cu nangmah nih ka nawl na ngaih caah a si tiah a ti. Galati chungah kan rel tikah mah Pathian nih Abraham sin i a kammi Abraham sin i a rak kammi cithlah kha ahodah a si tiah cun Isaac a rak si lo i Jesuh Khrih kha a rak si timi kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cucaah Abraham sin zongah cithlah a rak kam i cu cithlah cu Jesuh Khrih a rak si i Abraham dih Moses sinah khan a vun kal ṭhan i Moses sinah nawlbia a pek. Nawlbia a pek lawng si loin Deuteronomy 18 15 nak ah kan rel tikah nannih lakin nan unau hna chungin Bawipa nan Pathian nih nan caah profet pakhat keimah bantuk a chuahter lai i amah cu a bia nan ngaih lai a ti. Moses chungah hin Moses chungin hin Pathian nih zeidah a rak kam? Profet pakhat a rak kam cang. Cucu ahodah a si tiah cun Hebrew kan rel tikah a fiang ngaimi cu Jesuh Khrih kha a rak si. Abraham zongah Jesuh Khrih kha a rak kamh cang. Moses zongah Jesuh Khrih kha a rak kamh cang i David siangpahrang zongah hin a rak kamh ṭhanmi kan hmuh khawh. Cucu Samuel kuat nihnak a ngan pasarih a mel 12 in 13nak ka vun rel lai. Cun na ni kha a tling i na pupa hna sinah na ih tikah nangmah pum chungin a chuak laimi na fapa cu nangmah hnu ah a chan ka thawng ka thawhter lai i a pennak kha ka fehter lai a ti. David chung zongah a rak kammi cu zungzal siangpahrang kum zungzal in a uk dingmi siangpahrang a bawi ṭhutdan cu zungzal a hmun dingmi siangpahrang kha David zongah hin a rak kamhmi a si. Cucu Jesuh Khrih kong a rak chimmi kha a si. Cucaah mah vialte kan zoh tikah profet Isaiah zong nih a rak chimmi kan rel lengmangmi atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunnak an pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a hmin ah Immanuel sak a si lai. Isaiah a ngan pakua ruk in pariat zongah kan rel lengmang mi a si. Isaiah zongah hin profet pawl zong nih hin Jesuh Khrih kong kha an rak chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam Micah panga zongah hin a rak chim ṭhiamṭhiam cangmi kha a si. Cucaah mah vialte biakam hlun kan zoh tikah khin zeidah kan hmuh khawh? Mah vialte kan pupa chan in khin Pathian nih Jesuh Khrih kha a rak kamh i biakam thar a vun phan tikah a caan a phan a caan a vun phan tikah a timi hi mah vialte hi a si kho lai maw ti hi pakhatnak ah kan vun zoh khawhmi cu a si. Cucu biakam thar zoh ning in kan vun zohmi cu a si. A pahnihnak ah Khrihfa tuanbia kan rel tikah kan rak cawng lio ah kan cawngmi pakhat cu cu caan vialte a vun si tikah hin ti tikah hin hlan lio ah cun Rom nih khin a rak uk lio kha si. Rom uk lio san ah cun Roman peace timi daihnak kum timi khi an rak ser. Cui cu lio ah cun zeidah a cang ti ahcun Cu lio ah cun khuakhat le khuakhat khualtlawnnak ding caah lam hi ṭha tein an rak ser. Mah Roman daihnak Rom daihnak kum ti lio ah cun lam kha ṭha tein an rak ser i khua pakhat le pakhat kha fawi tein khan rak tlawng khawh, rak kal khawh, khual tlawng khawh lio caan a rak si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mah lio caan ah cun zeidah a si? Greek holh pakhat lawnglawng kha an rak hmang lio caan kha a si. Cu, cucaah khoika na kal paoh ah Greek holh na thiam ahcun khoika paoh kha Rome pennak chungah cun na kal khawh dih. Mah lio caan tiah hin holh zong in a rak ready caan mi hi communication pek i pehtlaihnak zong in khin a rak ready lio caan te khi tuanbia in zoh ahcun caan a phak tikah tiin khin vun chim khawh a si. A si ahcun Bible nih hin teh mah pahnih ka vun chimmi khi a kan chim duhmi taktak cu a si maw? Mah vialte a kan, ka vun chimmi hi caan a phak tikah mah vialte dih ah hin Pathian nih a fapa a kan pemi hi mah caan te hi a si maw tiah kan vun zoh ṭhan tikah a pathumnak ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si tiah cun Efesa a ngan pakhat a hme pakhat pali in panga kha ka vun rel lai. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi cu a si. Cucu Efesa a ngan pakhat a hme pali panga chungah kan hmuh khawhmi cu a si. Timothy kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pakua chungah ka vun rel ṭhan lai. Pathian nih cun amah mi hrimhrim si awkah a. a kan khamh i a kan auh. Cucu kanmah tuahnak ruangah si loin amah nih a timhmi le vel a kan ngeih ruang tu ah khan a si. Hi a vel cu caan hramthawk hlan in Jesuh Khrih in a kan pe cang a ti. Cun Peter kuat khat a ngan pakhat a hme 20 ah amah cu Pathian nih vawlei a rak a sel hlan khan a thim cangmi a thim cang i nanmah caah hi nanmah caah hi ni nunung bik hna caan ah hin a hung langhter. Mah vialte ka vun relmi kan zoh tikah hin Pathian nih hin minung lei kan i ready tuk ruangah hin Jesuh Khrih a kan thlahmi maw a si? Khrihfa tuanbia a pahnihnak ka vun chim bantukin khin Khrihfa tuanbia kan zoh tikah minung lei in kan i ready cu zei paoh kha a rak tlamtling dih lio caan te khi khi mah caan ti ah khin tiin khin an rak lak tawnmi a si. A si ahcun Pathian nih Jesuh Khrih a kan pek hi minung lei kan in ready caan ah maw a si ti question pakhat um. Nain mah Bible a pathumnak kan relmi pawl kan kan zoh tikah Pathian nih Jesuh Khrih a rak thlah lai caan hi vawlei a rak sel hlan in a rak timh cangmi a si timi hi fiang tein kan hmuh khawh. Cucu amah Pathian a program chung a tling caan hrimhrim ah khin Pathian nih a kan cah a kan thlah piakmi kha a si. Kanmah minung lei i kan i ready ruangah a rak si hrimhrim lo. Amah Pathian nih a rak timh cangmi tu kha a rak si. Cucu Galati zong ah hin fiang tein caan cu a hung phak tikah a ti tikah hin Pathian caan a rak si. A ruang cu nang le kei kan in hi khamnak hi nang le kei kan chuah in kan si dingmi vialte hi hlan lio pin hin a rak timh cangmi cucu Bible chungah kan relmi Efesa a ngan pakhat a hme pali panga Timothy kuat khat a ngan pakhat a hme pakua le Piril kuat khatnak a ngan pakhat 18 kun 20 tiang kan relnak ah khan kan hmuh khawhmi si. Cucaah Pathian nih a caan amah nih a caan a phan a ti tikah hin a fapa a kan pekmi kha a si. Kanmah nih ni kan khia lo, kanmah nih mah nih ka sual tuk caah ti kanmah nih kan chimmi a rak si hrimhrim lo timi kha a pakhatnak ah zeidah a si caan a hung phan tikah timi in khan fiannak ka vun tuah tami cu a si. A si ahcun caan cu caan Pathian caan cu a hung phan tikah Pathian nih hodah a kan pek tiah cun Pathian nih a fapa kha a run thlah a ti. Pathian caan a phan tikah Pathian nih a fapa kha a hun thlah. Hi ka i kan hmuh khawhmi cu Pathian nih a planning hi a kan a thu hrimhrim lo. A planning a rak ruah cangmi hi fiang tein hin a kan theihtel a kan hngalhtel timi hi hika hin kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah Pathian cu ahodah a si? A pakhatnak ah a hun thlah a ti tikah hihi timhbu timhcia timhmi nei bu tein khin missionary kan va thlah bantuk tein khin a si ko. Riantuan ding um timhmi nei bu tein kan va thlah khi a si. Cucaah Pathian cu ahodah a si? A pakhatnak ah Pathian cu missionary Pathian a si timi hi pakhatnak ah kan hmuh khawhmi si. Pathian cu nang le kei a kan kawltu Pathian a si. Nang le kei a kan kawltu, nang le kei kham dingah a kan duhpiaktu Pathian a si. Cucaah nang le kei cu a tlaumi kan si timi hi hika ah Pathian ahodah a si ti a hun thlah timi biafang kan zoh tikah Pathian cu missionary timbu ten kan nei i kan va thlah bantuk ten khin Pathian cu a fapa kanmah caah khan a kan thlah. Cucu missionary Pathian thinlung sungah hin missionary hi a rak thawk diam cangmi a si. Hi kan tuahmi vialte hi Pathian thinlung ah a rak thawk cangmi. Cucu a bia chung zongah hin kan hmuh khawhmi cu a si. Cu lawng cu a si lo, Pathian cu missionary a rak thawktu zong a si i cun a pahnihnak ah ahodah a si tiah cun Pathian cu a kan dawtu Pathian a si timi hi Johan kuat khat a ngan pali a hme leikua zongah kan hmuh khawh a si. Nang le kei nih kan dawt hlan piin Pathian nih a kan dawt cangmi a si. Cucaah Pathian cu a kan daw hmasatu Pathian a si ti zong khin hika hin kan hmuh khawh. Cucaah a kan dawt tuk caah hin a fapa a kan pek. A fapa cu kan caah a kan thlah piak. Cucu zei ruangah a si tiah cun Pathian nih nang le kei hi a kan dawt, khamnak hmu hna seh ti a kan duh, zawn a kan ruah caah hin a rak si. Cucaah cun hika hin a biafang khi kan zoh tikah Paul nih khin Galati a ngan pathum chung na rel tikah khin Paul nih khin Christ, Khrih, Khrih, Khrih timi khi a hmang peng lai. Khrih, Khrih, Khrih timi khi a hmang peng i Galati a ngan pali a vun phan bak ah fapa tiin khin biafang te khi a vun thleng. A ruang cu a ruang kha a tangah ka vun chim ṭhan lai. Zei ruangah a vun thleng timi kha tangah ka vun chim ṭhan lai. Cucaah Pathian nih hika an siangpahrang ṭhaṭha Bethlehem khua i a ummi siangpahrang ṭhaṭha siseh vanmi ṭhaṭha sinah seh chim ahohmanh khi a thlah bak lo. Pathian nih a kan pekmi cu amah Pathian lila a fapa tu kha a kan pekmi cu a si. Cu tluk i a kan dawtu Pathian cungah hin zeitluk in dah lunglawm ding kan va si dah? Zeitluk in dah i lawm loin khin kan um i lawm loin hin um khawh lo ding khi kan si. Kan i lawm awk hrimhrim a rak si. A ruang cu a fapa Pathian, Pathian a fapa kha taw a kan pekmi si cu. Cucaah cucu cu a fapa a ti tikah Pathian cu ahodah a si? A fapa cu ahodah a fapa cu ahodah a si tiah cun a fapa cu van le vawlei sel hlanpi a rak um cangmi Pathian a si. Cucu Kolosse a ngan pakhat a hme 16 in 17 nak ah a kan timi cu Pathian nih zeizong vialte hmuh khawhmi sinah seh hmuh khawh lomi sinah seh Jesuh Khrih thawngin a ser ti. Cu nih sorry cu nih a kan timi cu van le vawlei sel hlan ah Jesuh Khrih hi a rak um cang timi hi a kan fianter. Bible cang kha a tam tuk caah khan pahnih tlawmpal te lawng kha ka vun rel lai. Filipi a ngan pahnih a hme paruk ah a kan timi cu Pathian sinak kha a nei zungzalmi a si ko nain a ti. Cucaah a kan pekmi Jesuh Khrih hi Pathian a rak si cang. Jesuh Khrih hi van le vawlei ser hlan in a rak um cangmi a si. A pahnihnak a laimi kan vun a laimi khi kan vun zoh tikah zeidah kan hmuh tiah cun Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo tiah Korin kuan hnih a ngan panga a hme 21 ah a ti. Hebru a ngan pali a hme 15 ah a kan timi cu kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi ing ve nain sualnak zeihmanh a ngei lo a ti. Cun a pathumnak hika lei hi ka vun zoh lai. Kan vun zoh tikah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih hi Pathian a si. Amah hrimhrim nih a chimmi bia pawl kha kan hmuh khawh. Johan kuat khat a ngan Johan a ngan pakhat a hme pakhatnak ah a kan tim cu bia cu Pathian a si a kan ti. Cun Johan ṭhiamṭhiam a ngan pariat a hme 58 nak ah Jesuh Khrih nih kei cu Abraham chuah hlan ah ka rak um cang a ti. Cucaah Jesuh Khrih cu Pathian a rak sinak he fiang tein hika hin kan hmuh khawh. Cucaah Pathian nih a kan pekmi Jesuh Khrih hi Hindu pawl nih an rak zumhmi cawnpiaktu ṭha sawsawh hi a rak si hrimhrim lo. Islam pawl nih an rak zumhmi prophet sawsawh hi a rak si hrimhrim lo. Amah Pathian lila tu kha a kan pek. Cucu vawlei hram thawk hlan in a rak um cangmi Jesuh Khrih cucu amah hrimhrim zong cu Pathian a si. Cucaah Pathian nih a kan pekmi hi sualnak zeihmanh zong a ngei lo, amah Pathian hrimhrim kha a kan pek. Cucaah hin hi tuni hi Christmas caan kan hman tik zongah hin mi tampi caah cun Praise and Worship nih a kan chim bantuk tein khan mi tampi caah cun holiday sawsawh khi si. Jesuh Khrih nih hin nang le kei hi holiday nikhat te pek ding ah hin a ra hrimhrim lo. Jesuh Khrih cu nang le kei luatnak, sualnak in sual in khamh kan hmuh khawhnak ding caah a vun rami hi si. Holiday sawsawh ah hin a rami Jesuh Khrih a si hrimhrim lo timi khi kan hmuh khawhmi si. Cucaah zeidah a kan duhpiakmi cu si? A ratnak a ruang nih zeidah a kan duhpiakmi cu si? Mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si. Kanmah ca lawngah nung lengmang loin nunnak a kan petu Jesuh Khrih ca nung dingin hin a kan duhpiakmi cu si. Cucu Jesuh Khrih nih vawlei a rat hnawhchanmi zong hi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih vawlei Jesuh Khrih vawlei pi nih an theihmi sawsawh bantuk tein hin nang le kei zong nih hin Christmas ni te lawng ah hin thei hlah usih. Pathian nih hin Bible caang hi Jesuh Khrih chuahnak Bible caang Matthai le Luka a chuahnak pawl hi Christmas ni lawng ah rel ding hin a kan pe hrimhrim lo. Mah Bible caang pawl hi nifatin te kan nunnak ah kan rel dingmi, kan chuahtel dingmi tu ah hin a kan pek zungzalmi cu a si. Cucaah Jesuh Khrih cu nikhat ca lawng ah hin a za hrimhrim lo. Ni fatin te lawng zong ah hin kan herh ko. A pahnihnak ah zeitin in dah cu Jesuh Khrih cu Pathian nih a kan thlah timi kha kan vun rel lai. A pahnihnak ah kan hmuh khawh ṭhanmi cu hika ah a kan timi cu caan a hung phan tikah Pathian nih a fapa kha a hung thlah nu chung khan a chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um a ti. Zeitin in dah a vun thlah ti ahcun nu chungah a chuak a ti. Good News Translation nih a timi cu the son of a human mother a ti. Minung nu chungah ti nang le kei bantuk nu chungah hin a chuakmi a si. Cucu Mark le Luke chungah fiang tein kan hmuh khawh. Mah nih a kan chimmi cu zeidah a si? Jesuh Khrih zong hi minung a si timi hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah hika hin mi tampi nih cun Jesuh Khrih chuahnak hi a zeitin a phundang ping khin an hmuh lengmang. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih a chuahnak hi natural a phung bantuk tein khin an vun hmuh. Tahchunhnak i vun chim ahcun nu nih nau a pawi tikah a fa cu zeitikah dah a chuah lai ti cu an thei cu mu. Cu mithla cu mini ah a chuah lai ti cu doctor pawl zong nih an chim khawh cu. Mah bantukin khin vawlei mi nih cun an rak hmuh. Jesuh Khrih cu a chuak sawsawh normal bantuk punghman bantuk ah khin an hmuh peng. Nain nang le kei nih nang le kei caah cun Jesuh Khrih cu pungman a si lonak a ruang cu a chuakmi a pawimi kha Jesuh Khrih a si caah khan nang le kei caah cun pungman a rak si hrimhrim lo. Nang le kei caah cun a sunglawi tukmi a ruang mi mi nih cun vawlei mi nih cun lenglei lawng kha an an rak hmuh cu nau a pawi Mary nih nau a pawi Jesuh a chuah an ti lenglei lawng kha an rak hmuh. Cucu an caah cun punghman bantuk ah a cang. Nain nang le kei caah cun a sunglawi tukmi Luke thawngṭha chungah kan rel tikah nau a pawi lai i cu nau cu nan khamhtu a si lai, nan sualnak chungin an khamh lai a ti. Amah hrimhrim kha kan khamhtu a si. Cucu cu nih fiang tein a kan chimmi cu nang le kei hi sualnak chungah a ummi khamh a herhmi kan si timi kha fiang tein a kan chimh. Cucaah na Jesuh Khrih cu nu pawchung ah a um an, an ti tikah hin vawlei nih cun zeitindah an hmuh punghman hmuh bantukin hin an hmuh. Cucu a pakhatnak a si. A pahnihnak ah nau nu chungin a chuak a ti tikah hin sualnak a ngei ti hi cu fiang tein an hmuh khawhmi a si. Cucu vawlei nih an hmuh ning si. Nu chung i chuakmi popo cu sual in a chuakmi kan si. Cucaah nu chung i a chuak kan ti tikah Jesuh Khrih cu sualnak ngei bu tein a chuak tiah khin vawlei nih an hmuhmi a si. Nain nang le kei nih cucu Bible tunai kan relmi Bible vialte chungah a kan chimh hrimhrim lo. Hika hin zeidah a kan chim duhmi cu si? Nu chungah a chuak ti a kan chim tikah zeidah a sawh duhmi cu si tiah cun kanmah bantuk tein khin a vun chuak ve ko ti khi hika hin a vun chim duhmi cu si. Cucaah hika ah hin thawngtha chim thiam pa nih a vun chimmi ka uar ngaimi pakhat cu Jesuh Khrih hi minung a rak si hlan ah Pathian a rak si i minung a rak si lo caan te kha a um. Nain minung a vun si cang hnu ahcun zeidah a si ti ahcun Pathian a sinak kha a tlau lo a ti. Pathian a si ṭhiamṭhiam ko. Minung zong a si, Pathian zong a si ti kha hika hin thawngṭha chim thiam pakhat pa nih a vun chimnak kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah ka vun chim duhmi cu Jesuh Khrih cu nang le kei bantuk tein hin a chuak. Mah nang le kei bantuk tein ka ti tikah hin sualnak a ngei lo Jesuh Khrih cu ti men khan nan kan fiang piak lai ding kha ka vun sawm. A ruang cu nang le kei bantuk tein ka vun chim tikah Jesuh Khrih cu sualnak a ngei tiin khan kan vun hmuh sualnak hnga lo caah khan si. Cucaah ka vun chim duhmi taktak cu Jesuh Khrih cu nu paw chungah a chuak nang le kei bantuk kan sining te khi a kan hrawmh timi khi ka vun chim duhmi cu si. A pahnihnak ah zei zeidah a vun si hri tiah cun nawlbia tangah khan a um a ti. Nawlbia tang te khan a um. Cucu Jesuh Khrih a nunnak chung zongah khan kan hmuh khawhmi cu cu si. Jesuh Khrih cu ni riat a si hnu ah cuarpar tan ding in khin biakinn ah an kalpi. Biakinn zongah nu le pa he an kal. Cu bantuk cu lawng cu a si hrih lo, Jesuh Khrih hrimhrim zong cu synagogue ah a kal i Pathian bia a rel. A tuahmi vialte khi minung minung pakhat nawlbia tang i a ummi bantuk tein khin nawlbia tang tiah a vun um ko timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah nawlbia tangah a um ko nain nawlbia tang i kan tuah khawh lomi vialte kha Jesuh Khrih nih tling tein kan tuahpiak. Cucu kan i dannak a vun si hawi. Cucaah cun Jesuh Khrih cu kanmah bantuk tein a si nain kanmah bantuk tein a si nain kan tlinlonak vialte a tling tein a kan tuahpiaktu Jesuh Khrih cu a si. Zeidah kan cawng khawhmi cu a si? Mah chungin hin zeidah ka vun chim duhmi cu a si tiah cun Jesuh Khrih cu van le vawlei a sertu a si. Zeizong vialte amah thawngin a um i amah nawl in a um i vawlei cung i siangpahrang vialte zong hi a duh ning paoh in khi a khan khawh, rian a pek khawh, a ṭhawnnak in a uk khawh ko nain khin nang Jesuh Khrih hi nang le kei caah sermi a rak can hi voikhat man a rak um bal lo. Nang le kei a kan dawt tuk caah hin sermi a vun i can. Nang le kei a kan dawt tuk caan minung chungah a vun i chuakmi tuni caan ah kan hmuh khawhmi cu a si. Mah hlan vialte ah zeizong vialte sel hlan i a rak um cang nain sermi he khin khin cu tluk i a rak i neihniam lo lomi kha nang le kei a kan dawt tuk caah khin neihniam tein hin tuni caan ah hin kan ca hin a vun chuaknak kong kha kan hmuh khawhmi si si. Cucaah Jesuh Khrih a chuahnak thawngin zeidah kan cawng khawhmi si cu si tiah cun nang le kei zong hi chuah ṭhan khawh kan si, cucu hrin ṭhan khawh kan si. Thlarau lei ah hrin ṭhan khawh kan si, khamnak a herhmi kan si i cucaah cun Jesuh Khrih thawngṭha kan theih i kan ca i a chuak ti kan cohlan ahcun nang Jesuh Khrih a chuak bantuk tein khin nang le kei zong hi hrin ṭhan khawh kan si, thlarau lei ah hrin ṭhan khawh kan si. Cucaah caan tampi ah tukum cu fakpi in kan nau le sin zongah ka vun chim ngaimi cu Christmas hi mah kan i pekmi laksawng a si hrimhrim lo timi hi fiang fakpi in ka vun chim. A ruang cu kan nih bu khi laksawng kan i pe tam tuk. Kan fale pawl zong khi laksawng kan pe lengmang e. Laksawng pek hi Christmas ah an ruah rua tiah khin ka hei ruah. Cucaah cun fiang tein ka chim lengmang mi cu hi laksawng hi Christmas a si lo. Christmas cu Jesuh Khrih hi a si ti hi tuni caan ah kanmah zong nih i fiang ṭhan ko seh. Cucaah kan pekmi Jesuh Khrih, Jesuh Khrih kan neih cang ahcun zei hi dah nang le kei nih vawlei i thluachuah vialte hna nakin Jesuh Khrih kan neih hi thluachuah ngan bik pei a rak si hi. Cucaah Pathian nih a kan pekmi zeitin in dah cu Jesuh Khrih cu a kan pek tiah cun nu paw chungin a vun chuak i nawlbia tang te ah kanmah sining te khi a vun hrawmmi Jesuh Khrih a si timi kha a pahnihnak ah kan vun hmuh khawhmi cu a si. A pathumnak ah zeitin in dah Pathian nih a kan zei ruangah dah Jesuh Khrih cu a kan thlahpiak tiah kha cun a hme panganak ah fiang tein a kan chimh. Cucu nawlbia tang i a ummi ka vun rel ṭhan lai. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kanmah kha Pathian fa i canter awk caah a si. Hika hin Pathian nih Jesuh Khrih a kan peknak a ruang pahnih te khi kan hmuh khawhmi cu a si. Jesuh Khrih cu ahodah a si ka chim cang. Zeitin in ah Jesuh Khrih cu minung ah a hung cang ka chim cang i zei ruangah dah Pathian nih Jesuh Khrih cu a kan pek timi hi pahnih tein hika hin kan hmuh khawh. Cucu a pat mah mah hi cu Bible caang tam nawn te kha ka vun rel lai. Okay. Rom a ngan pathum a hme pakua pakhatnak ah ka vun rel lai. Asi cun kannih Judah mi hi ta Gentile mi hna nakin kan dirhmun a ṭha deuh hlei khun maw? Ṭha deuh hlei mang lah. Kan langhter cang bantuk khan Judah mi he Gentile mi he kan dihlak in sualnak ṭhawnnak tang i a ummi kan si, a ti. Cun Rom a ngan pahnih a hme 14 in 15 ah Gentile mi nih nawlbia cu an ngei lo, sihmanhsehlaw nawlbia nih tuah u a timi kha anmah lungtho tein an tuah poah ah Moses nawlbia cu ngei man hna hlah sehlaw cu hna cu an caah nawlbia an si ko. Khakha pahnihnak sisehlaw Galati a ngan pathum a hme 19 a si ahcun nawlbia cu zei sullam ah dah pek a si khun? Zei hi dah palhnak a si ti langhtertu caah khan pek a si i cucu Pathian nih bia a kammi Abraham tefa a phan hlan tiang caah khan a si. Rom a ngan pasarih a me pasarih a si ah a si ah zeitin in dah kan ti lai? Nawlbia cu a sual hnga maw? Sual hlah. Sihmanhsehlaw sualnak cu sual a si kha a kan hngalhtertu cu nawlbia a si a ti. Galati a ngan pathum a hme pahra nawlbia zulh aa bochanmi cu chiatserhnak tangah khan an um. Zeicahtiah Cathiang nih nawlbia cauk chungah a tialmi a dihlak in a zul zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna lai. Galati a ngan pathum a hme 22 in 23. Sihmanhsehlaw nunnak pe khotu cu nawlbia cu a si lo. Cathiang nih vawlei cung hi a dihlak in sual ṭhawnnak tangah a um a ti. Cucaah Jesuh Khrih zumhnak thawng lawngin khamhmi laksawng cu a zummi paoh kha pek an si lai. Mah vialte ka vun relmi chungah fiang tein kan hmuhmi cu nawlbia tangah hin Jews lawng mi hi a rak si hrimhrim lo, Gentile mi lawng hi, Gentile mi zong hi kan um timi hi mah Bible caang ka relmi pawl ah hin fiang tein a kan langhtermi cu si. Cucaah Jesuh Khrih a ratnak cu nawlbia i a ummi nang le kei, nawlbia in a luat kho lomi nang le kei, nawlbia in zoh ah nawlbia cu zeidah a si, Pathian nih hihi a duhmi cu si, hihi a huatmi cu si ti a kan chimnak, Pathian cu zei bantuk dah a si ti kan hngalhnak hi a si nain mah bantuk cu tling tein nang le kei nih kan zulh khawh lo. Cucaah nawlbia tangah kan um i nawlbia cu pakhat te kan palh ahcun mah pakhat te kan palhmi in khan dantat a vun si peng. Nawlbia cu a tlingmi a si. Kan zulh tikah tling tein kan zulh a hau nain pakhat te kan palh i zing ah tling tein kan zulh i zanlei ah kan palh sual ahcun dantat ding kha kan si. Cucaah nawlbia tangah a ummi nang le kei cu zeitik hmanh ah khin kan luat kho hrimhrim lo, dantat ding kan si. Cucu cucaah nawlbia cu a ṭha maw tiah cun ṭha e. A khat te lei ah chim ahcun nawlbia cu a ṭha nain nang le kei tu hi kan ṭha lo. Nawlbia cu a thiang maw? Thiang e. Nang le kei tu hi kan thiang lo. Cu cu nih a langhtermi cu nawlbia cu kan zul kho lo. Nawlbia tangah kan um. Cu vialte kan sining chungin khin a kan khamh khawhnak ding caah Jesuh Khrih hi Pathian nih a kan thlahnak cu a si timi khi tuni ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah Pathian nih kan sual ning tein umter a kan duh lo. Pathian nih kan sual ning tein hitin thi leng thi nifatin ten thi leng thi ko seh, um ko seh, ka sermi minung cu kaltak ko ning ti khi Pathian nih a kan duh hrimhrim. A kan kaltak bak lo. Lam khi Pathian nih a kan on piak lengmang. Cu cu lam cu a fapa Jesuh Khrih chungin a kan on piak i cucu nawlbia tang i a ummi nang le kei hi luatnak kan hmuh khawhnak ding caah kan luat khawh lomi chungin luatnak kan hmuh khawhnak ding caah hin a rak si timi hi pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu a si. A pahnihnak ah zeidah a si a kan peh ṭhanmi cu Pathian fa canter awkah hin Pathian nih a fapa hi a kan thlah. Cucu hika hin a panganak ah kan hmuh khawhmi cu a si. Bible Biakam Hlun kan rel tikah Pathian nih a thimmi ka fa ti i a thimmi cu ahodah a si? Israel mi lawng kha an si. Pathian nih a rak thimmi Israel kha Exodus pali chungah kan rel tikah Israel cu ka thimmi ka fatir a si a ti. Israel a thimnak a ruang cu a pawngkam rammi ca a pawngkam ca ceunak sitil ding ah khin a rak thim cangmi cu a si. A fapa ah Israel cu Pathian fapa a rak si. Cucu hika hin Biakam Hlun ah kan hmuh khawhmi cu a si. Tahchunhnak ah zei vawlei cung i siangpahrang ngan ngan pawl zong khi zing nazi pathum ah a thoteltu cu ahodah a si? Zing nazi pathum ah an khan tiah lut i ka nu ka pa ti i a thawhteltu cu aho ti hal poah ah pawṭam poah ah a thawhteltu cu ahodah a si tiah cun anmah siangpahrang fale tu kha an si. An fale lila, an fale lawnglawng nih hin siangpahrang vawlei cung i uktu pawl hi zing nazi pathum pali panga an pawṭam an herh caan poah ah khin a va fuh a va kal khotu cu an fale lawnglawng hi a si. Cu bantuk opportunity, cu bantuk a khuai cu nang le kei nih hin kan nei. Cucu Pathian nih a kan pek. Cucu Pathian sinah hin zeitik caan poah ah kan kal khawh. Pathian hi zeitik caan poah ah kan chawnh khawh. Pathian hi zeitik caan poah ah a bia rel in thazaang kan lak khawh. Pathian aw hi Pathian aw hi a bia in hin kan theih khawh lengmang. Cucu zeitluk in dah kan van a ṭhat Pathian nih a fa ah a kan sermi hi zeitluk in dah kan van a ṭha. Cu nih Jesuh Khrih a chuahnak nih a langhtermi cu Jesuh Khrih hi zeituk caan poah ah khin va fuh khawh a si. Va fuh khawh lengmang a si timi hi fiang tein cu nih cun a kan langhter. Hlan ah cun Efesa pahnihnak ah kan timi cu hlan ah cun Pathian fa nan si lo, Pathian ral nan rak si, Pathian chungkhar zongah nan rak um bal lo. Pathian he aa hlat takah nanmah le Pathian kar ah hin aa hlat taktak hin nan rak um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a vun ratnak thawngin mah vialte cu a kan phiuhpiak dih i mah vialte cu a kan ṭhehpiak dih i Jesuh Khrih thawngin Pathian chungkhar ah a kan ser. Cucu hika hin a kan kan hmuhmi cu a si. Galati a ngan pathum ah tunai Bible kan relmi hlan ah zeidah kan hmuh tiah cun nang le kei cu sal kan rak si timi hi fiang tein sal kong kha a chim. Sal kong a vun chim dih hnu ah fa sinak kha a vun chim. Cucaah tunai ka vun chimmi zei ruangah dah a ngan pali ah khan fapa ti a hman? Mah hlan vialte ah Khrih, Khrih, Khrih ti a hmangmi cu zei ruangah dah a ngan pali a phan tikah fapa ti a hmanmi cu hika hin fapa hi Pathian family chungkhar timi hi biapi takah a vun chiahnak kong kha kan hmuh khawh. Cucaah cun cu fian khawhnak ding caah cun fapa timi biafang te kha a vun hman. Cu nih a kan timi cu Pathian chungkhar ah kan i can. Pathian nih a fapa a vun thlahnak cu amah chungkhar ah can ding in khin a kan pekmi kha a si. Cucaah Bible ka vun rel ṭhan lai. Johan 17:23 ah kei an chungah um in nang ka chungah um law annih cu pakhat taktak an si lai. Cun pakhat an sinak thawng cun vawlei nih cun keimah cu nangmah thlahmi ka si le nangmah nih annih cu keimah na ka dawt bantukin na dawt hna kha an hngalh lai a ti. Pathian nih a fapa a kan thlahnak a ruang cu Pathian chungkhar si duhnak Pathian chungkhar kan si khawhnak ding caah a kan thlahmi cu si. Jesuh Khrih a vun ratnak a ruang cu Pathian Jesuh Khrih nih Pathian dawtnak fiang tein a hngalhmi kha Pathian dawtnak cu hi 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 mah hi a si ti a kan hngalhter duhnak caah khan a vun ratmi kha Johan 17 a kan relmi ahcun kan hmuh khawhmi cu si. Vawlei vialte nih na dawtnak cu hngalh hna seh ti kha cucu a duhmi cu a si. Hebru 2:11 zongah a kan pakua 11 zongah kan hmuh ṭhanmi cu minung cu an sualnak kha a ṭhen pek hna. Minung sualnak a ṭhentu le an sualnak a ṭhenpiak mi hna minung cu an bu hnih in an pa cu a khat ko. Cui ruangah cun Jesuh nih ka unau hna ti kawh kha a ning a zak lo ee a ti. Pathian nih unau chungkhar si ding ah hin a ning a zak lo. Cucu a duhmi cu a si. Cucu a kan duhpiakmi cu a si. Jesuh Khrih a ratnak a ruang cu Pathian chungkhar ah kan tel khawhnak ding caah hin Jesuh Khrih a vun ratnak cu a si timi kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun Pathian nih hin tahchunhnak ah kannih hi vawleicung i fim thiamnak hi a herhmi sisehlaw cu mifim tamtam khi a kan thlahpiak ko hnga. Vawleicung ah technology lei in a ṭhangchomi si kan herh tukmi si ahcun educator si cawnpiaktu ṭhaṭha khi a kan thlahpiak ko hnga. Tangka kan herhmi si ahcun sipuazi tuah thiamtu khi a kan thlahpiak ko hnga. Nain kan herhmi cu mah vialte si loin kan herhmi cu ngaihthiamnak hi kan herh caah hin Pathian nih hin a fapa a kan pekmi cu a si. Ngaihthiamnak hi kan herh tuk hringhran. Cucaah a fapa hi a kan pek. Kan herhmi cu vawlei thil nih an tuah khawhmi thil vialte hi si loin hin Pathian ngaihthiamnak hi kan herh tuk hringhran caah a fapa cu a si. Cucaah Pathian caah cun hi mission hi a biapi taktakmi a si caah a fapa ngeihchunte kha a kan peknak a ruang cu a si. Pathian caah hi mission hi a biapi tuk. A riantuan a rak timhmi hi mission hi a rak biapi tuk hringhran. A rak ruah cangmi van le vawlei sel le a rak ruah cangmi mission hi a biapi tuk hringhran. Nang le kei hloh ding hi a kan siang hrimhrim lo Pathian a si. Cucaah a mission a biapi tuk caah a fapa Jesuh Khrih te kha a kan peknak a ruang cu a si. Kan i lawmh ding a si. Nain kan i lawmh tikah zei hi dah kan i lawmhnak a ruang a si ti hi fiang te zong in kan i fiang awk a si. Vawlei nuamhnak bantukin nuamh sawsawh loin khin nang le kei cu Jesuh Khrih a kan zei ruangah dah Jesuh Khrih a rat timi hi vawlei mit in si loin thlarau mit in kan zoh i Jesuh vawlei Khrih hi fiang tein kan hngalh dingmi hi a rak biapi taktak. Cucaah Jesuh Khrih cu a caan te ah a ra. Cu i a caan cu Pathian caan te ah hin a si. Nang le kei khamhnak kan herh lio caan te ah Jesuh Khrih cu a ra. Mary paw chungah a um i Mary paw chungin a chuak. Nang le kei kan sining vialte a kan hrawmh dih. Nang le kei nih kan tuah khawh lomi vialte tling tein a kan tuahpiak dih. Nang le kei nih luatnak kan hmuh khawh lomi vialte chungin luatnak a kan pek dih. Amah cu a tlingmi Pathian a si. Amah cu a thiangmi Pathian a si. Cucaah a donghnak lei ah ka vun kal lai. Jesuh Khrih voikhat a ratnak le nih a ratnak ding hi zeitluk in dah aa dan timi hin ka vun donghter lai. Voikhatnak hika lei hi kan vun zoh ahcun a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih cu toidol tein a ra. A voikhatnak ah Bethlehem ah toidol tein Jesuh Khrih cu a ra. Nain a voihnihnak a vun rat tikah cun zeitin in dah a rat lai tiah cun teitu sinak in a vun ra lai. Jesuh Khrih a vun ra a chuahmi hi a vun ra ṭhan lai ti cu a fiang hrimhran ko. A chuahmi kan lawmhmi hi a vun ra ṭhan hrimhran lai. Cucaah cun a voikhatnak ah nau nau ngakchia tein a vun ra Bethlehem te ah a ra a voihnihnak ah cun siangpahrang dirhmun in zeizong vialte teitu dirhmun in a vun ra lai. A pahnihnak ah hika hin a vun rat tikah cun minung tlawmte lawng nih an rak theih, an rak biak. Minung tlawngte lawng nih an rak fuh. Mifim pathum nih an fuh, tukhal nih an fuh. Cawrawl einak kuang te ah khin a rak chuakmi a si. Nain a voihnihnak a rat tikah cun mit vialte nih an hmu dih lai. Vawlei vialte nih an hmu dih lai. Jesuh Khrih cu ahodah a si ti an hmu dih lai. Cucu a voihnihnak a vun ratnak ding cu a si. A pathumnak ah Jesuh Khrih cu nang le kei khamhtu dingah a ra. A voikhatnak cu nang le kei khamhnak kan hmuh khawhnak ding ah a ra. Nain a voihnihnak a rat tikah cun kan tuah ning tein laksawng a kan pektu dingah a ra ṭhan lai. Kan tuah ning ten bia kan ceih lai, laksawng a kan pe lai. A i dannak kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. A palinak ah Jesuh nih cun vawlei i siang siangpahrang sinak vialte kha aa hlawt dih. Tukforhnak a rak inn ah Satan nih siangpahrang sinak kha pek a duh ko. Nain Jesuh nih a rak hnaw, a rak duh lo. Nain a voihnihnak a rat tikah cun amah hrimhrim zong nih hin a ram hi a dilh lai. Amah hrimhrim nih a uk lai. Amah ram a si lai. Cucu a voihnihnak a rat tikah kan hmuh khawhmi cu si. A panganak ah Jesuh Khrih an thah lio ah khan Jewish siangpahrang ti lawng in khin a lucung te ah an rak talmi kha a si. Cucu Jewish pawl ca lawng ah khan a si. A voihnihnak a rat tikah cun siangpahrang vialte lak i siangpahrang sinak in a ra cang lai. A kan uk lai, a kan uktu a si lai. Siang Jewish ca lawng ah si loin nang le kei kanmah ca hrimhrim zong ah hin siangpahrang dirhmun in a ra lai timi kha kan hmuh khawh. A paruknak ah sorry ka philh sual lai te lai holh ten ka rak tial i khe ka lai holh tial tial mi te cu hei lang hoi. Luchin ya hling luchin kha khumhter a rak si. A thih lai ah a voikhatnak a rat lio ahcun nain a voihnihnak a rat ahcun luchin vialte kha amah nih a khun dih lai, amah ta a si lai. Cu siangpahrang dinhmun siangpahrang sinak bantukin khin ka vun langhtermi tu kha si. A pasarihnak a donghnak cem ahcun Jesuh Khrih cu cawrawl einak kuang te ah chuak. A voikhatnak cu cawrawl einak kuang te ah chuak i nain a voi hnihnak ah a rat than tikah cun siangpahrang bawi ṭhutdan bak ah a ṭhu in a ra cang lai. Siangpahrang bawi ṭhutdan bak ah a ṭhu cang lai. Cawrawl einak kuang si toin bawi ṭhutdan ah a ṭhu cang lai. Hmin vialte lak i hmin sung, sunglawi cem a si lai. Min vial mi vialte nih an upatmi an biakmi Jesuh Khrih a si hrimhrim lai. Cucu a voi hnihnak a rat tikah kan hmuh te lai dingmi cu a si. Cucaah hi Christmas caan hi nang le kei caah cun a biapi taktak mi si. A rat cang bantukin a ra ṭhan lai ti hi ruahnak nei bu tein hmang ko usih. Ruahnak nei bu tein kan hmang ahcun nang le kei caah a sunglawi tuk hringhran lai. Cucu zei ruangah tiah cun Jesuh Khrih nih nang le kei hi tlau ding in a kan siang lo, hloh ding in a kan siang lo, zungzal hremhmun in kal ding in a kan siang lo. A kan dawt tuk hringhran caah a fapa Jesuh Khrih kha a kan pek. Pa nih a fapa Jesuh Khrih kha a kan pek. A donghnak ah Bible caang pahnih ka rel lai i ka vun donghter lai. Efesa a ngan pakhat a hme paruk Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. A dawtmi a fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin thangṭhat ko u sih. Corinthian kuat hnih kuat hnih Korin a ngan pakua a hme hlei nga a sung tungmi a laksawng caah hin Pathian cu lawmh ko u sih. Hi Christmas caan ah kan i lawmh dingmi cu Pathian tu hi siseh, a ruang cu a sunglawi tukmi laksawng a kan pek caah khan a si. Ṭhami um ahcun Pathian nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak seh. Ka lawm.